Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah ma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa 'anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu qala, dari Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu beliau berkata, in kasafatis syamsu, gerhana oleh matahari, ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di masa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yauma mata Ibrahim, pada hari yang meninggal putra Sidin yang bernama Ibrahim. Sebagaimana kita ketahui, baginda Nabi punya anak 7, 3 laki-laki, 4 bini-bini. 6 orang itu dari Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, 1 dari Mariyatul Qibtiyah. Sebagai orang beriman, kita mesti tahu itu 7 anak Nabi. Ini banyak nang kada hafal, banyak nang kada tahu. Kalau ngaran artis berpuluh-puluh hafal, tapi begitu ditakuni anak Nabi berapa, sebutkan ngaran-ngarannya, makin kada tahu. Karena itu bagus kalau kita itu membaca yang disebut aqidatul awam. Alhamdulillah itu sudah diaktifkan kembali. Saban hari Jumat itu dibaca sebelum membaca Dalail Khairat di majelis ini. Itu disusun oleh Sayyidi Ahmad Marzuki, keturunan Sayyidina Hasan bin Ali bin Fatimah bintir Rasul. Sidin tamimpi didatangi Rasulullah bersama para sahabat. Ujar Nabi, wahai Ahmad, baca pang qasidah nang siapa hafal nitu masuk surga. Napa bingung Sayyidi Ahmad Marzuki nih, napa nang dibaca? Baca aja Nabi. Nabi memulai. Nah begitu Nabi memulai, memancar madat daripada Nabi ke hati si Sayyidi Ahmad Marzuki, lalu si Dina menyambung. Akhirnya tabangunan hafal. Nah jadi apa aqidatul awam itu? Aqidatul awam itu di situ disebutkan sifat-sifat nang wajib bagi Allah, nang mustahil, nang harus. Sifat-sifat nang wajib bagi Rasul, nang mustahil, nang harus. Artinya akidah 50 itu ada di situ. Kemudian hanya disebut tentang baginda Rasulullah. Anak Sidin ada 7, bini-bini Sidin disebut.
Jadi kalau orang itu hafal, Nabi yang menjamin masuk surga aja Nabi. Artinya apa? Orang itu cagaran mati husnul khatimah. Ini bila menghafal kita ini ngalih, lalu dibentuklah syair atau nazam-nazam, sakira kita ini ketujuh membaca akhirnya lancar, akhirnya seandainya kada bebuku kawa dulu mairingi, akhirnya bisa hafal. Nang kaya Ibrahim nih, wasab'atun auladuhu faminhumu thalathatun minadh-dhukuri tufhamu Qasim wa Abdullahi wa huwa thayyibu wa tahirun bidhaini dha yulaqabu. Wasab'atun auladuhu, 7 anak Nabi, faminhumu setengah daripada nang 7 itu, thalathatun minadh-dhukuri tufhamu, 3 dari lalakian. Siapa lalakian itu? Qasim, itu anak Nabi panuhannya. Lalu bagalarlah Rasulullah Abul Qasim. Kemudian Abdullah ini punya gelar Thayyib dan Tahir. Nah itu anak Nabi nang lalakian 2 daripada Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Kemudian Nabi wa arba'un minal inathi tudhkaru ridwanu rabbi lil jami yudhkaru Fatimatuz Zahra'u ba'luha Ali fa Zainabun wa ba'daha Ruqayyah wa Ummu Kulthumin zakat radiyah Fatimatun ba'luha Ali wa ibnahuma sibtani fadluhum jali. Tolak napa-napa anak Nabi nang bebinian nang 4 nitu, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimah yang balaki Ali, dan kedua anak Fatimah Hasan dan Husin, keutamaan mereka nampak. Itu tuh atahu Ibrahimu min Suriyah wa ummuhu Mariyatul Qibtiyah. Kalau nang lain itu dari Khadijah barataan. Nah kalau Ibrahim itu dari hamba sahaya yang jadi merdeka karena melahirkan untuk Nabi, yaitu Sayyidina Ibrahim radhiyallahu an. Nah jadi artinya mesti tahu barang Ibrahim ini siapa? Oh anak Nabi. Nah, namun kita kadang kalau mau urutakan tahu barang kalau disebut Ibrahim ya kan anak Nabi, iya. Jangan disangka Ibrahim itu Ibrahim nang Nabi lain. Nah, apalagi kalau Qasim, Abdullah, Ibrahim itu lalakian, bebinian Zainab, Ruqayyah, Ummi Kulthum, Fatimah. Harus tahu itu. Harus tahu. Bini Nabi nang 11 apalah. Amun bebinian artis berpuluh-puluh hafal. Rita Sugiarto. Ngakon aja tulak ke Maritam sana, Rita datang jer. Anak bini Nabi tahulah. Nah, nang 11 nih tuh. Nah itu ada di Aqidatul Awam. Khadijah, Zainab binti Zam'ah, itu bini Nabi nang wafat badahulu pada Nabi. 2 Khadijah dan Zainab binti Zam'ah. Zainab binti Khuzaimah, Khadijah Al-Kubra, Zainab binti Khuzaimah. Ini nang bini Nabi nang wafat badahulu pada Nabi. Tak tinggal besambilan. Nah besambilan itu nang wafat sesudah Nabi. Antis ini suatin wafatul Mustafa
khuyirna fakhtarna nabiyyal muqtafa Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah Safiyatun Maimunatun wa Ramlah Hindun wa Zainabun kadza Juwairiyah lil mu'minina ummahatun mardiyah. Nah itu di Aqidatul Awam tuh. Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Ummu Salamah, Hindun ngaran sidin, Zainab, Juwairiyah. Ya Allah, Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. Ya Allah, 9 lah. Aisyatun wa Hafsatun wa Saudah, Safiyatun, Maimunatun wa Ramlah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. 9. Nah, jadi hafalnya man harus tahu. Hari Jumat dibaca itu Aqidatul Awam tuh. Jadi nang tahu nang otomatis bila terbaca tahu. Bila tuhuk membaca kau mengiringi lancar. Bila lancar bisa hafal. Itu. Nah, terjadi gerhana ketika meninggal Ibrahim alaihissalam. Terjadi gerhana ketika anak Nabi yang bernama Ibrahim meninggal. Lalu ujar masyarakat, in kasafatis syamsu limauti Ibrahim. Gerhana matahari ini karena matinya Ibrahim. Hari nang sintarangan, hari nang begitu terang, begitu tersiar kabar wafatnya putra baginda Nabi Ibrahim, tiba-tiba kadap gerhana matahari total. Bayangkan di daerah nang panas, daerah nang tandus nang begitu menyengat matahari itu, tiba-tiba panasnya itu berubah jadi kadap kayak malam, kayak pegerhana matahari ini tuh. Matahari nang total nih tuh, gerhana total kadap. Jadi ujar masyarakat nang ini karena alam berduka, alam bersedih dengan sebab kematian putra Nabi Ibrahim. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, apakah Rasulullah itu memanfaatkan keadaan? Apakah Rasulullah itu mengambil kesempatan agar masyarakat itu lebih lawan sidin, lebih tunduk lawan sidin, lebih patuh lawan sidin? Kayak apa? Kayak apa kehebatanku? Misalnya kayak itu kah? Kayak apa ya mulianya aku di sisi Tuhan? Ini masyarakat sudah banggap nang kayak itu. Lalu Nabi pulang menambahi, lihat ya, matahari aja nang hari sintarakan, hari sintarangan, hari nang begitu nyarak, begitu anakku mati kadep. Kayak apa? Kayak itu kah Nabi? Kayak itu kan Nabi hendak mengambil arti simpati masyarakat sekira lebih tunduk lawan sidin? Ujar Nabi, begitu masyarakat beranggapan ini gerhana karena alam bersedih dengan kematian putra Nabi Ibrahim. Ujar Nabi apa? Inna syamsa wal qamar ayatani min ayatillah. Sesungguhnya matahari dan bulan itu dua tanda daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. La yankasifani limauti ahadin, tidak gerhana keduanya karena mati seseorang, wala lihayatihi, dan tidak juga karena hidupnya seseorang. Ujar Nabi, kadada sangkut paut antara anakku mati lawan gerhana matahari nang ini. Itu adalah tanda Tuhan Maha Kuasa, ya Nabi. Bukan karena bergerhana itu
karena anakku mati, kada aja Nabi. Itu adalah tanda betapa Allah kuasa. Matahari sinyarakan, begitu Allah berkehendak matahari jadi kadap, padahal masih siang hari. Kuasanya Allah Ta'ala tuh. Matahari yang begitu terang jadi kadap nang kaya malam. Fa idza ra'aitumuhuma, maka apabila kalian melihat keduanya nih, gerhana matahari kah, gerhana bulan kah, fad'ullaha, berdoalah kalian akan Allah, wasallu, sembahyanglah kalian, artinya sembahyang gerhana, hatta yankashifa ma bikum, sehingga terbuka sesuatu yang ada dengan kalian, sampai tarang ampih gerhana waktunya. Jadi waktu gerhana itu mulai masuk sampai tarang, sajam kah, 2 jam kah. Jadi sembahyang gerhana itu ada beda sedikit lawan sembahyang nang lain. Sembahyang gerhana itu 2 rakaat, tapi dalam setiap 1 rakaat itu 2 ruku', 2 sujud. 2 rakaat saja, tapi dalam setiap 1 rakaat 2 kali ruku', 2 kali sujud. Itu setiap 1 rakaatnya. Jadi misalnya kita sembahyang gerhana, aku sembahyang sunat gerhana matahari 2 rakaat karena Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Nah, baca artinya Fatihah, kemudian baca surah misalnya wasyamsi wadduhaha kah, hanyar ruku', Allahu Akbar. Nah, bangkit dari ruku' itu menurut sebagian ulama ahli fikih kada sami Allahu liman hamidah, ruku' pertama nih untuk membedakan. Karena apa? Karena ini untuk kembali kepada berdiri, lain kepada i'tidal. Jadi bangkit dari ruku' pertama, Allahu Akbar. Nah, baca pulang Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Hanya kita baca misalnya walaili idza yaghsha, hanya ruku' misalnya toh. Nah, imbah itu kan imbah sudah ruku', hanya sami Allahu liman hamidah. Nah, hanya i'tidal. Nah, imbah i'tidal hanya sujud. Imbah sujud duduk antara 2 sujud, sujud lagi. Nah, hanya berdiri ke rakaat kedua. Baca pulang Fatihah sekali. Imbah Fatihah misalnya qul ya ayyuhal kafirun kah, kita nah handap aja kita baca. Amun nang ulama nah hafal Quran tuh ada nang rakaat pertama Al-Baqarah, rakaat kedua Ali Imran, sampai menghabiskan gerhana tuh Bang, 2-3 jam sembahyang aja buhannya tak. Nah, jadi begitu rakaat pertama, rakaat kedua Mbah Fatihah baca qul ya kafirun misalnya, kemudian ruku', Allahu Akbar, ruku', subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim misalnya, kemudian bangkit Allahu Akbar. Nah, kembali kepada berdiri pulang, Allahu Akbar, baca apa? Baca Fatihah pulang. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu hanya qul huwallahu ahad misalnya. Surah apakah? Misalnya qul huwallahu ahad, tuntung ruku'. Imbah ruku' hanya sami Allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd, hanya sujud. Nah, jadi sembahyang gerhana itu kaifiatnya nang paling sempurna itu adalah dalam 1 rakaat itu 2 kali ruku', 2 kali sujud, terdiri dari 2 rakaat. Nah, itu sembahyang gerhana. Sembahyang gerhana nang paling utama 2 kali ruku', 2 kali sujud. Nah, seandainya kita kada bisa Bang, ayuhan nang panting sembahyang. Nang panting sembahyang biar nang kaya sembahyang biasa, ruku'nya sekali, sujud 2 kali dalam setiap rakaat. Surahnya nang apa? Barang haja, qul ya haja ka rakaat pertama, qul huwallah rakaat kedua. Nang panting sembahyang.
Jangan mengambil HP memutar kamera. Nah, mengamira ini fenomena alam ini aja. Mula status halal tuh. Kondisi telah misal kadap total misalnya. Kayak itu kah? Nabi melajari gitu kah? Nabi melajari kita bila gerhana itu kita takutan. Sebagaimana Allah kuasa mencabut cahaya matahari nang begitu terang, Allah kadapakan kada sampai ke dunia. Nang kayak apakah proses ilmu alam itu misalnya karena sejajaran bulan kah? Nang jelas kita kada melihat nang itu kuasanya Allah menutupi cahaya matahari nang begitu terang, begitu nyarak, ditutupi Allah Ta'ala sehingga kada sampai ke bumi, sehingga bumi jadi kadap. Nah itu nang kita lihat, jangan nang dipikirkan hukum alam, fenomena alam, sebab alam, tahijab kita lawan Allah Ta'ala. Kada ingat lagi di Allah Ta'ala, tadinding kita lawan Allah. Seharusnya setiap apa-apa nang terjadi di alam nang ini mengingatkan kita lawan Allah. Semuaan mengingatkan kita lawan Allah. Tapi kenapa kita ini kada ingat di Allah Ta'ala, kenapa? Kada ingat lawan Allah, padahal jelas semuaan alam ini menunjukkan lawan Allah. Semuaan alam nang ini mengingatkan kita lawan Allah. Sebenarnya, sebujurannya. Tapi kenapa kita kada ingat di Allah? Kenapa kita kada ingat lawan Allah? Dua sebabnya. Pertama, bisa karena jahil, karena bodoh. Kada mau belajar, kada mau menuntut ilmu, bodoh tentang Allah. Sanono belajar ilmu nang mahijab mendinding lawan Allah, belajar ilmu fisika, belajar ilmu alam, sehingga nang dilihat begitu terjadi gerhana nang diganang ini bukan kuasa Allah, ini bukan kehendak Allah, tapi ini adalah fenomena alam. Ujar nang si ahli alam nih, karena bulan sejajar dengan matahari. Di mana Allahnya? Nang maulah sejajar itu siapa? Nang menjalanakan matahari itu siapa? Nang menciptakan matahari itu siapa? Nang menciptakan bulan itu siapa? Ayo. Karena kita jahil tadi, kada ingat di Allah Ta'ala. Atau mengajiai ilmu tauhid, mengajiai tentang kudrat iradat Allah, bahwa di alam semesta nang ini kada lepas daripada kudrat Allah, iradat Allah. Mengajinya, tapi kenapa kada ingat di Allah Ta'ala aja? Karena lalai, karena ghaflah. Sebab kedua, ghaflah, lalai. Kada kau mengingatkan itu. Lalai itu bisa karena dilalayakan Tuhan. Ya kalau karena Tuhan mendinding inya, kada kau mengingat setiap melihat kejadian nang itunya, kada kau mengingat Allah Ta'ala. Allah nang mendinding hatinya, sehingga inya kada kau mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalai tipang. Begitu terjadi gerhana nang diingat HP aja tak. Nah, kamera dulu nah, kamera. Ulah status dahulu nah. Orang lalai itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Alam ini sebujurannya sekali lagi itu menunjukkan kepada Allah.
Ngarangin alam. Alam itu artinya tanda. Alam itu artinya tanda. Tanda adanya Allah. Tanda adanya orang nang maulah. Kalau kita melihat wadai di warung, itu menunjukkan adanya acil nang tukang ulah wadai. Kalau kita kenal lawan acilnya, lawan si nang tukang ulahnya, melihat wadai itu kan kita sudah ingat, berarti acilnya ini masih hidup. Acil ini bakal hendak maulah wadai. Acil ini punya kudrat, kemampuan maulah wadai. Begitu melihat wadai aja ingat dengan acil nang tukang ulah wadai. Karena inya kenal dengan si acilnya itu. Inya kada menggenang tangan nang maaduk. Inya kada menggenang perantara kada yang menggenangnya. Seperti tukang lukis, ketika kita melihat lukisan yang indah dan kita tahu siapa yang melukis, inya kada ingat lawan jariji-nya, inya kada ingat jariji itu pakai kuas, kada ingat di kuasnya, kada ingat di tangannya, nya langsung ingat sabukuan si pelukisnya. Nah itulah alam semesta nang ini. Semuaan menunjukkan kepada Allah. Semakin kita banyak melihat alam, seharusnya kita semakin banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena kita jahil atau kita lalai, sehingga kita kada kau mengingat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Untuk mengingat Allah kita memang perlu proses dan perlu perantara. Perlu perantara. Sekira kita ini menjadi hamba yang selalu ingat dengan Allah, yang selalu ingat dengan Allah di saat apapun, melihat apapun, mendengar apapun, dan keadaan apapun. Kita memang perlu perantara. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Hai orang-orang beriman, takwalah kalian akan Allah dan carilah kepada Allah, tuntutlah kepada Allah al-wasilah, perantara. Perantara. Jadi kayak kita ini perlu perantara untuk mengenal Allah. Saya kira kita selalu ingat dengan Allah. Perlu wasilah, perlu jembatan, perlu ada perantara tadi. Nah, perantara yang paling agung adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu kada kawakadan itu tuh. Kada kawakada kita mesti melalui Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengenalkan kita lawan Allah? Siapa yang menahwakan kita lawan Allah? Jelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah cuma sebahagian aulia itu ada nang artinya menimbulkan perantara itu, ingat dengan perantara nang itu, yaitu Sayyiduna Muhammad. Ada juga nang mereka itu langsung padahal tetap perantara, yaitu Sayyiduna Muhammad. Ada juga. Nah jadi para wali-wali itu ada nang jalan tauhid, ada jalan nur. Ada dahulu dikisahkan tokoh sufi namanya Abul Hasan Asy-Syadzili, tokoh sentral tarikat Syadziliyah. Nah jadi
Imam Syadzili ini beliau berisi murid Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ini khalifah daripada Imam Abul Hasan Syadzili. Nah, Imam Abul Abbas Mursi ini diantara ucapan sidinang terkenal adalah lau hujibtu an Rasulillah tarfata ain ma'adattu nafsi minal muslimin. Seandainya aku terdinding daripada Rasulullah sekejap mata, aku kada anggap diriku ni Islam lagi. Nah, ini ucapan Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi ini beliau punya murid nang masyhur, nang terkenal. Ada 3 orang di samping murid-murid nang lain. Cuma murid nang 3 orang nih terkenal. Datang murid nang pertama, ujar murid nang pertama, ditawari sidin nih, ditawari Abul Abbas Mursi, wahai muridku, ikam hendak napa? Ikam hendak napa? Aku mendoakan lawan Allah Ta'ala. Ujar murid, ulun guruai minta doakan lawan pian, sakira ulun fana fillah. Fana fillah artinya hancur lebur rasa nang diingat hanya Allah. Nang diingat hanya Allah. Doakan sidin. Doakan sidin. Akhirnya apa? Si murid ini bila bepandir hikmah, bila bepandir hikmah selalu mengarahkan orang-orang nang dipandiri sidin nang itu kepada Allah, kepada Allah. Dan kitab sidin yang terkenal adalah kitab Hikam. Murid ini ngaran sidin Ibnu Athaillah As-Sakandari. Pian bila belajar Hikam malam Rabu toh, siapa pengarangnya? Ahmad Ibnu Athaillah Sakandari. Kenapa penjelasan ini? Samuaan ke Allah Ta'ala terus. Samuaan ke Allah Ta'ala. Nah, itu murid yang pertama didoakan peguruan. Guru juga kalau barakat guru kalau mendoakan. Murid kedua tawarisidah nak napa ikam aku mendoakan justru. Ulun guruai minta doakan lawan pian, sakira ulun fana fi Rasulillah. Fana dalam Rasulullah. Selalu ingat dengan Rasulullah. Karena pandangan si murid bila ingat Rasulullah itu akan mengingatkan kepada Allah. Bujur aja juga. Artinya bila beribadah ini berkat Rasulullah. Akhirnya apa? Si murid ini didoakan gurunya sehingga dia selalu mengarahkan orang untuk mencintai Rasulullah. Dan si murid ini ada menyusun qasidah yang disebut Qasidatul Burdah. Siapa pengarang sidin? Muhammad bin Sa'id Al-Busiri, pengarang qasidah Burdah. Lihat Burdah ya Pak, selalu mengarah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Famablaghul ilmi fi annahu basyarun wa annahu khairu khalqillahi kullihim wa kullu ajnatar rusul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihim fa innahu syamsu fadlin hum kawakibuha yudhirna anwaraha linnasi fi dhulami akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil husni mustamilin bil bishri muttasimi. Selalu memuji Nabi. Nah, itu qasidah burdahnya. Ya akramal khalqi maliman naludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi
walayadhiq Rasulullah jahuka bi idzal karim tahalla bismi muntaqim. Terus tentang Nabi aja. Menurut tahu artinya liwar asik enggak? Karena selalu memuji Nabi, mengarahkan orang untuk mencintai Nabi. Itu siapa nama ngarang? Imam Muhammad bin Said Al-Busiri, muridnya Abul Abbas Mursi. Minta dua lawan perguruan sakira fana fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Datang lagi nang ketiga murid. Nah, murid ini orang negro, orang Afrika, orang hitam. Orang hitam bahkan dari segi fisik uyuhnya. Karena apa? Karena beliau itu karena penyakit apa biasanya calak kah. Kemudian toh. Lalu ujar si guru, ikam hendak napa muridku? Hendak napa ikam muridku? Ulun gurai kada dapat minta dulun pian sekira ulun fana fisyikh tenggelam pada sampian. Pana fisyikh pana pada paguruan. Karena Yaqut, siapa ngarang sidin? Yaqutul Arsh, Yaqut al Arsh. Nah lalu ujar Abul Abbas Mursi, ikam khalifah imbah aku, ikam kena namang ganti aku, ikam kena nang artinya menjadi khalifah sesudah aku. Akhirnya apa? Begitu Abul Abbas Mursi meninggal, nang menjadi khalifah sidin sebagai yang berhak membaiat murid-murid dalam tarikat Syadziliyah itu khalifah nomor 3 dari Yaqutul Arsh. Sidin itu bila berdua guncang arsh Allah Ta'ala. Jadi galer Yaqutul Arsh, Syekh Yaqut al Arsh. Berkat napa? Sidin itu kada malapas paguruan. Guru nang menyampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah nang membawa kepada Allah. Nah ini nang bujur-bujur beadab ngarannya, lawan paguruan beadab. Sehingga sidin nang menjadi khalifah. Sidin nang menjadi khalifah. Kita nih kebanyakan kurang manfaat ilmu karena kurang adab. Lawan paguruan, apalagi nang sudah merasa pintar, merasa hebat, seorang sudah kelas tinggi, guru nang di kelas rendah kada dihormati lagi. Guru nang di kelas rendah kada diganang lagi. Seorang sekolah di pondok di kampung, begitu tamat atau pindah ke pondok lain atau ke luar negeri, asa harat sudah, asa hebat sudah, begitu bulik kada hormat lagi lawan paguruan, kada hormat lagi lawan guru, tahijab itu, tahijab, tadinding itu nang malah lalai, nang mandindingnya apa? Ilmunya nang mendinding. Tadinding dengan ilmunya rasanya berilmu tinggi, tamatan ini, tamatan itu, betital ini, betital itu. Itu dinding. Ini kita bicara tentang dua hal tadi, jahil atau ghaflah. Kenapa nyamati jahil? Karena ada mau menuntut ilmu. Ini banyak aja orang yang berilmu, tapi kenapa masih terdinding? Karena dilalaikan oleh dirinya seorang, dilalaikan oleh dirinya seorang, kehebatannya, kepintarannya. Itu orang-orang bahari itu, orang-orang bahari itu karena hormat lawan guru, berkat guru
sampai kepada Rasulullah, lalu dari Rasulullah tembus ke Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, kalau kita baca tawassul tadi atau kita bila menyebut tawassul kepada Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, pasti kita menyertakan Khalifah Sidin Syekh Ali bin Abdullah Baras. Syekh Ali bin Abdullah Baras. Nah, kenapa? Karena Syekh Ali bin Abdullah Baras ini irtibat dengan guru itu begitu kuat. Ikatan lawan guru itu begitu kuat. Ada satu kejadian di mana ujar Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas bahwasanya Nabi Khidir akan datang. Itu Nabi Khidir di halaman di sini. Seluruh murid-murid ini meninggalkan daripada Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Hendak bersalaman Nabi Khidir. Nah, tertinggalakan perguruan, hendak bersalaman Nabi Khidir. Ada apa? Itulah anugerah murid-murid sidin teh kawa bersalaman Nabi Khidir. Tapi perguruan ditinggalkan. Tinggal seikung aja nang kada, yaitu Syekh Ali Baras. Syekh Ali Baras tetap bersama guru, mau rotiakan perguruan. Lalu ujar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, kenapa ikam ada umpat ke juga mana tuh mendatangi Nabi Khidir. Ada di sini. Sampai Nabi Khidir tuh masuk bepandiran lawan Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Ada Syekh Ali Baras tetap aja mau uruti perguruan. Sampai bingung artinya apa? Kamu udah hendak bersalaman. Ada aja sih dia. Sampai Nabi Khidirnya bulik. Nabi Khidirnya bulik. Napa ikam kada? Amun artinya ujar sidin, ujar si Ali Baras dengan Nabi Khidir ulun percaya Nabi mulia. Tapi begitu bila ulun bersalaman mau sidin ulun tertinggalakan pian. Ulun talapas awak sampian. Sementara pian adalah guru ulun nang cagaran menyampaikan ulun kepada Rasulullah, cagaran menyampaikan kepada Allah. Ambil berkah, tapi jangan sampai kada beadab lawan guru. Jangan sampai kada beadab lawan guru. Akhirnya nang apa? Akhirnya ilmu nang kita kaji hilang berkah atau hilang manfaat, atau kurang berkah atau kurang manfaat. Akhirnya aja Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, ikam wahai Ali Baras menjadi khalifah sesudah aku, dan setiap orang yang kirim Fatihah lawan aku kada akan kuterima kecuali menyertakan ngaran ikam bersamaku. Jadi kalau orang tuh bertawassul mahadiah Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas kada akan diterima sidin kecuali disebut nama Syekh Ali bin Abdullah Baras. Jadi kita nih kada kau langsung ke Allah kecuali melalui perantara Rasulullah lah. Bila kada kawa langsung lawan Rasulullah, kita melalui perantara guru. Itu nih kisah gerhana aja asal dulu nih. Kenapa kita tahijab gerhana itu nyata sudah menunjukkan ke Allah Ta'ala. Kenapa kita kada ingat di Allah Ta'alanya? Karena kita kada melalui jalannya. Jalan sekira kita ingat Allah, kita harus berperantara Rasulullah. Berperantara Rasulullah. Ingat Rasulullah, berkat Rasulullah. Nah, aku kawa berzikir. Berkat Rasulullah aku kawa beribadat. Berkat Rasulullah aku kawa melakukan taat. Semuaan berkat Rasulullah.
Seandainya kita belum kawal lagi, ingat dengan Rasulullah, ingat akan paguruan, betiti ingat akan paguruan yang membimbing kita agar kita ingat dengan Rasulullah, ingat dengan Allah. Artinya berkat guru, nah aku tahu lawan Rasulullah. Berkat sidin, nah aku kawa berzikir mengingat Allah. Nah ngaranna irtibat bisyekh ngarannya. Mengikat batin dengan paguruan. Kita disuruh menghadap kiblat dalam setiap keadaan. Itu termasuk adab. Nah, ketika belajaran Bang, ketika majelis, kiblatnya para murid adalah paguruan. Jadi kada jadi masalah. Artinya ketika murid ada di samping, di kiri, di kanan. Kada mesti ada kiblat nang Ka'bah gitu. Ada jadi masalah. Penting kita menghadap guru yang merupakan kiblat kita sebagai murid. Karena kita ini kada kawal langsung ingat Allah. Kita kada kawal langsung ingat Rasulullah. Apalagi orang-orang semacam kita nang belum pernah bermimpi lawan Rasulullah. Sangat diperlukan perantara paguruan itu. Guru-guru kita berkisah awal-awal sidin berdapat Rasulullah itu mahirip dengan guru daripada guru sidin. Guru kita berkisah, Sidin awal aku tak mimpi berdapat Rasulullah, dituntun berjalan oleh guruku Sidin. Guru Sidin itu Abuya Guru Syukri, dituntun. Nah, Guru Syukri itu beliau mudah panjang umur di Martapura. Beliau itu Syekhul Futuh adalah Aba Guru Sekumpul. Jadi Abu Guru Syukri ini syekh nang membuka hati Sidin itu adalah Guru Sekumpul. Jadi dalam mimpi itu Guru Syukri membawa murid Sidin ke Guru Sekumpul. Lalu ujar Guru Sekumpul, "Ika hendak melihat Rasulullah kah? Ika hendak melihat Rasulullah kah?" Ditunjuk oleh Guru Sekumpul itu Rasulullah. Nah, dalam penglihatan guru kita, seseorang yang ditunjuk oleh Guru Sekumpul sebagai Rasulullah itu rupanya seperti Syekh Saman Bujang. Syekh Saman Bujang. Nah, kenapa? Karena Syekh Saman Bujang ini paguruan dari Guru Sekumpul. Paguruan Guru Sekumpul sekaligus pajulakan kakak oleh Mama Sidin, Hajjah Masliah binti Haji Mulia, baisi kakak Guru Saman bin Haji Mulia. Ya, jadi Guru Saman Bujang ini di samping pajulakan, paguruan pulang oleh Guru Sekumpul. Dan siapa kada kenal Guru Saman Mulia di Martapuran itu. Nah, jadi lewat paguruan kayak kita ini penting. Nah, karena itu kalau kita kada kawa menghadirkan guru karena kita banyak pikiran, Nah sekarang itu kan ada elektronik, nah misalnya televisi. Nah jadi TV itu membantu agar kita murid menghadirkan guru. Jadi karena itu lihat nih kalau di Sekumpul atau di Gampan itu bila Fatihah itu guru tuh sudah ada di surat. Guru tuh sudah ada di surat, begitu guru tuh hadir baca Fatihah tawasul guru aja di surat lihat ya. Jangan kamera ini lalau ke sana kemari. Nang kemana sih dia deh. Itu sangat membantu bagi murid, lihat aja. Apalagi kalau Sekumpul waktu Guru Sekumpul hidup nih tuh. Fokus ke guru.
Jangan kamera berjalan-jalan ke sana kamari, pada disuruh ciwiknya pulang. Misalnya, tapi di sini kada Pak. Baik aja, tuang kameranya baik aja. Nah, itu sangat membantu. Nah lalu ya kenapa kita mengijazahkan salawat ahlul mahabbah? Itu bila membaca salawat itu Rasulullah hadir, Abu Bakar hadir, Umar, Utsman, Ali, ujar guru tuh telinga kita surah mendengar. Tapi kenapa kita waktu membaca tuh kada melihat? Kada melihat, mata kita nang masih picak, mata kita nang masih tertutup, mata kita nang masih hibak lawan tahi mata. Ya Allah, mudahan jangan buta aja pang matane. Ya Allah, kada kahwa kita lo paling tidak bila kita kada kahwa melihat, merasakan barang kehadiran nang beliman itu rasakan. Nah kada kahwa jua merasakan nah hadirakan guru. Nah lalu hikmahnya ya ini kenapa artinya nih kita nih tuh gambar nih tuh ada gambar perguruan kita tuh kenapa mudahan perantara sidin kita melihat Rasulullah. Mudahan perantara sidin kita melihat. Mati ulun buati gambar perguruan sidin pana maijasahakan. Sidin maijasahakan. Itu. Bukan kita hendak betampai artinya hendak jadi artis kada. Oh apa aja? Membuat gambar hendak jadi artis kah? Mun moha ini pang moha ulun kada berbunga-bunga kada juga. Tapi nang jelas kita hendak kayak apa segera sampai ke Rasulullah itu bila kita belum melihat Rasulullah paling tidak kita merasakan misalnya kawa alhamdulillah bila belum juga paling tidak kita merasakan kehadiran Rasulullah dengan cara menghadirkan guru-guru kita. Karena apa? Al ulama warasatul anbiya. Ulama pewaris nabi. Atau wae kenabian ada kakawanan punya syuhudnya ke guru sekumpul. Apa guru sekumpul. Jadi ini tuh nah bayakannya guru sekumpul sambil bersalawat sampai taguringan. Begitu taguringan dalam mimpi itu nah wajah guru sekumpul itu berubah lalu berkata aku Rasulullah. Ada nih tuh kawanan lewat guru dahulu nah, sambil sholawat bayakan guru nih wajah guru nih bayakan akhirnya taguringan tiba-tiba dalam mimpi wajah guru sekumpul yang dibayangkan sambil bersalawat tadi berubah jadi sosok yang begitu agung begitu mulia akhirnya bersuara aku Rasulullah. Itu amun kita kada kawakan mun itu kita melapas langsung aja kita bermimpi kada suah apalagi berdapat langsung mengharap berdapat Rasulullah membayangkan Rasulullah itu macam apa kita seseorang begitu agung begitu mulia ngalih kita ayo awal kita memahayalakan awal kita membayangkan awal kita ini berdapat kada suah bermimpi kada suah awal kita membayangkan Rasulullah ada kawa nah lalu nah liwat guru pian banyak salawat bayangkan ayahanda pengasuh guru bakhit itu nah bayangkan nah, mudah-mudahan dengan salawat nang dijazahkan sidin mudah-mudahan paling tidak sebelum mati nah sebelum roh ini keluar dari jasad kita dapat anugerah dari Allah
bisa melihat, memandang wajah makhluk yang paling dikasihinya, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada kenikmatan di dunia melebihi kenikmatan memandang wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan dikatakan nikmatnya memandang wajah Rasulullah itu lebih nyaman daripada kenikmatan surga di akhirat. Kalau orang tuh sudah memandang wajah Rasulullah, sudah itu kalah nikmat surga di akhirat sekalipun. Nah, tapi kenapa orang-orang tuh hendak ke surga? Di surga itu ada ziyadah, tambahan itu yaitu melihat Allah Subhanahu wa taala. Itu tambahan yang lebih daripada kenikmatan apapun. Nah, itu. Paham ya lo lah? Paham lah. Nah, kenapa kita perlu guru? Perlu guru. Wah, ini ada elektronik, TV ada, digunakan TV. Nah, kamera ada, digunakan. Saya kira fokus membantu jemaah, niatnya itu membantu jemaah aja. Nang belum kawal lagi menghadirkan Rasulullah, ya lewat perguruan. Gambar ada, untung sudah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una waj'alna fahma wa ilma wa huda wa tawfiqa. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa barakatan bil umur wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakratil maut wan najata minan nar wa nasiba minal jannah wa najra ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Para jemaah sekalian, telah meninggal dunia jamaah surah Al-Ikhlas dan jamaah zikir 7 laksa, yaitu atas nama Hajjah Hafsah binti Haji Masrawan Lingsir. Jadi insyaallah malam ini ulun takziah dan niat ulun sudah, niat ulun artinya apabila ada jemaah zikir yang meninggal dunia asal ulun sehat, kada ada halangan, ada di benua, insyaallah ulun takziah sambil membawakan santri untuk tahlil. Nah, malam ini mungkin membawakan nang memalami juga nih, kan membacakan sampai subuh. Kan sabuah motornya nang segan tahlil mairingi ulun. Ini sebentar lagi nih takziah nih. Nah, jadi itu kan kita tuh apa komitmen kita, kan kita berzikiran ini artinya kita takziah ya kada kawa lawas satu mat barang. Alhamdulillah ulun sudah berniat artinya di insyaallah bila ulun sehat, awak nyaman, kada ada halangan, nah, insyaallah tulak ini malam tulak ulun. Nah, malam ini bila kada
tengah malam ini besokan, tapi insya Allah mungkin malam ini ulun untuk sidin nih. Orangnya aktif luar biasa nih, aktif luar biasa. Fa ya ayyuhar rajul minhu syafa'atan sallu alaihi